Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Midat Halilov buluna. Bugünki yayınımızda böyle vaqialarnen tanış etemiz. Qaçaq Yanukoviçniñ işi boyunca mahkeme, Poroşenko 2014 senesi fevral ayında Qırımğa barğanı aqqında aytıp berdi. Şimaliy Qırım kanalı meselesi, Qırımnıñ işğalci baş naziri nelerni bilmek istey? Bankovaya soqağında aktsiya, siyasiy mabüslerniñ aqrabaları neler talap ete? Herson mahkemesi ilhaq etilgen Qırımğa qanunsız kirgen ukrain Nefterudovoz 45 gemisini tevqiq etti. Bu aqta Facebook saifesinde Baş prokuraturasınıñ spikeri Andrey Lısenko haber ete. Aytqanına köre, on yedinci fevralde cinaiy iş çerçivesinde gemide tintüv yapılğan. Mahkeme vesiqaları ve server trafigini ögrenmesi qanunsızlıq olğan şeylerni meydanğa ketirip, Ukrainanıñ iqtisadiy menfaatını qorçalamaq mümkün olacaq. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Ukrainanıñ vaqtınca ilhaq etilgen territoriyasına, yani Qırımğa kiriş-çıqış terkibiniñ bozulması boyunca devlet reyestrine kirsetilgen cinaiy iş açtı. Bugün qarar çıqarıldı, oña köre muracaat qabul etilip, bu gemige, gemi vesiqalarına, server ve taqiqat esnasında alınğan başqa şeylerge el qoyuldı. Herson vilâyetinde qavğa. Herson vilâyetiniñ memuriyetine Qırım memurlarınıñ sabıq uquq qorçalayıcısından Vladimir Konstantinov, Sergey Aksönov ve Natalya Poklonskaya aqqında vesiqalar berilmesi içün istek keldi. Öz saifesinde Ekologik departamentniñ müdiri haber etkenine köre, bu vesiqada agentlik Qırımğa suv berilmesi aqqında malümat berilmesini istenile. Memur sorav müellifniñ adını aytmadı, amma bu vesiqada o Konstantinov, Aksönov ve Poklonskayanıñ temsil etkenini aqqında yazıla. Olarnıñ üçüne qarşı Ukrainada cinaiy iş açılğan edi. Ekologiya departamenti SBU esas bölügine bu vesiqalar içün istek yolladı. Yakşo krımçanı hoçut vodu, voni hay voni valyat svoyu okupatsion. Eger Qırım sakinleri suv isteseler, işğalci ükümetni yıqsınlar. Qırım Ukraina terkibinde olğanda olarnıñ er şeyi yahşı edi. Yollar qurula edi, infrastrukturası qurula, olarnıñ suvı bar edi, köy hocalığı bar edi, er şey yüksek derecede edi. Bugünki künge baqqanda olar Qırımnı işğal etip bizge şunı-bunı beriñiz dep degenini yaptıracaq olalar. Halqara uquqqa köre, o yerde işğalci ükümet mesüliyetli. Qırım Yuqarı Şurası 2014 yılda referendumnı bildirmek içün vilâyeti yoq edi. Bu aqta Obolon rayon mahkemesinde Yanukoviçniñ işi boyunca Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ayttı. Ondan ğayrı, Poroşenko 2014 senesi fevral ayında Qırımğa barğanı aqqında aytıp berdi. Ükümetniñ reberi videobağ vastasınen sorğulandı. Poroşenko aytqanına köre, Qırımğa barmağa onı o vaqıttaki devlet reberi Aleksandr Turçinov teklif etken. Bu siyasetniñ maqsadı Qırım Yuqarı Şurasınıñ deputatlarnen muzakere etilmesi ve bu vaqialarnıñ yaşlıq yahşılıqnen bitmesi edi. Olar deputatlarnen iş gruppasını tizmege azır ekenler ve Vladimir Konstantinovnen körüşüv aqqında añlaşqanlar. Qırımğa kelgen soñ Poroşenko Qırım Yuqarı Şurasına bastırıp kirmege istegen, amma oña yeşil adamçıqlar keder etken. Adamlarnıñ bir qısmı qorquzmağa ıntılğan. İşğalciler ekstremistler ve terroristler cedveline İgor Moviyenkonı da kirsetti. Onıñ episi bank esapları blok etildi. Sebebi, VKontakte ağında yerleşken metin. İgor Moviyenko bu qarar lâğu etilmegence cedvelde qalacaq. İlhaq etilgen Aqyar sakini İgor Moviyenkonı işğalciler ekstremizmde qabaatlay. O, Rusiye küç idaresi hadimlerinen 2016 senesi dekabr ayında tutulğan edi ve ale daa SİZOda tutula. Bugün Avropa Birliginiñ elçileri Rusiyege sıñırlav tedbirlerini daa yarım yılğa uzatmağa qarar çıqardılar. Sanktsiyalar 150 şahıs ve 38 teşkilâtnen bağlı. Olarnıñ bir çoq devletlerge kirişi yasaq etilip, bank esapları blok etile. Soñki kere Avropa Birligi Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı keçken sene sentâbr ayında uzatqan edi. Olarnıñ müddeti martnıñ on beşkece bitecek. Prezidentnen körüşüv bekleymiz. Siyasiy mabüslerniñ aqrabaları böyle lozungnen Kiyevde aktsiya keçirdi. Mabüslerniñ aileleri ne isteyler ve Pötr Poroşenko idaresiniñ bir cevabı barmı, Ruslan Halapov bile. Siyasiy mabüsleriniñ aqrabaları prezidentke olarnıñ azat etilmesi içün bir şey yapılması talabınen muracaat etti. Yevgeniy Panovnıñ aqrabası İgor Kotelânets bildirgenine köre, Rusiye ve ilhaq etilgen Qırım territoriyalarında apiste yatqan ukrainlerniñ azat etilmesi içün devlet bir şey yapmay. Şahsen prezidentten aqrabam aqqında neler bilgenini eşitmek ister edim. Onı azat etmek içün neler yapmağa kerek olğanını aytsın. İşanç bersin, çünki SİZOda bulunğan qardaşım Yevgeniy Panov da bir işançnen yaşay. Aktsiyağa yigirmiden ziyade insan keldi. Mında siyasiy mabüslerniñ em soy-sopları, em de lâqayıt olmağan ukrainler toplaştı. Men siyasiy mabüsniñ aqrabası degilim, bizni bağlağan tek şey biz ukrainalımız. Biz neler içün küreşmek kerek olğanını añlamaq kerekmiz. Faaller Prezidentnen körüşüv bekleymiz ve Rusiye horlay, Ukraina qurtarmay degen plakatlarnen çıqtı. Cevap olaraq prezident memuriyeti binasından faaller yanına parlamentniñ birinci vitse-spikeri İrina Geraşenko çıqtı. Prezident amerikalı ortaqlarımıznen körüşüv keçire. Bu körüşüv vaqtında Rusiye Federatsiyasına basqı meselesi, em sanktsiyalar boyunca, em de esir olğan şahıslarnıñ azat etilmesi muzakere etilecek. İrina Geraşenko Petro Poroşenkoğa aktsiya aqqında haber etecegine söz berdi. O, bildirgenine köre, Rusiye ukrainlerni tek basqı yapılğan soñ azat etecek. Bundan evel tedbir teşkilâtçıları Almaniya ve Frenkistan liderlerine muracaat etip, tecavuzcı memleketke sıqıştıruvlarnı arttırmağa rica ettiler. Bizim soylarımıznıñ azat etilmesi içün halqara basqını arttırmaq kerek. Bu basqı olmasa, muvafaqiyet de olmaz. Oktâbrde Avropa Birligi Kreml mabüsleriniñ cedvelinde 44 şahıs olğanını seslendirdi. Bugünki künde ise olar 66 kişini teşkil ete. Siyasiy mabüslerniñ soyları defalarca Petro Poroşenkonen körüşüv talap etken edi, amma prezident ale daa bu talaplarğa cevap bermedi. Bundan ğayrı, olar devlet başını repressiyalar qurbanlarınıñ azat etilecegi içün mesüliyetli olğan şahısnı tayin etmege rica eteler. Faaller, Poroşenko olarnen körüşmegence, aktsiyalarnı devam etmege söz berdi. Ruslan Halapov, Valentin Grinberg, haberler, UA-Qırım. Qırımda yaşı yetkenlerniñ balalığı. Lvov şeerinde bu isim altında sergi açıldı. O, Qırımda ve Rusiyede oturğan ukrain mabüslerniñ balalarğa bağışlana. Sergide 16 balalınıñ fotosuretleri numayış etile. Bu işlerniñ müellifi Rusiye jurnalisti Anton Naumlük. O, yarımadada çalışa ve mahkeme oturışuvlarını çıqarıp, mabüslerniñ ailelerinen subetleşe. Biz bala ikâyeleri vastasınen yarımadada keçirilgen facia aqqında aytıp bermege istedik. Küçük balalar, olarnıñ babaları Rusiye apishanelerinde qanunsız tutulğanını añlay. Qorantanıñ babası olmasa qıyın ve bu adise endi er bir ailede bir qaç yıldan berli devam ete. Balalar ve büyükler asret çekeler. Em de aile başı yoq. Maneviy ceetten er bir bala içün uyğun şarait yaratmağa tırışamız. Para toplağan cemaat ve umumhalq teşkilâtları çalışa. Hersonda Qırım ilhaqnıñ dört yıllığı munasebetinden Qırım rejissörı Oleg Sentsovğa bağışlanğan film taqdim etildi. Bu, Protsess, Rusiye devleti Oleg Sentsovğa qarşı adlı filmdir. Vesiqalı filmde rejissör ukrainalığa qarşı uydurılğan iş ve üküm aqqında tarif ete. Askold Kurov film üzerinde eki yıl çalışqan. Filmge mahkeme oturışuvları, Sentsovğa üküm çıqarıluv aqqında kadrlar, FSB çekimleri ve şaatlarnıñ çıqışları kirsetilgen. Qırım Herson vilâyetinen qomşu sayıla ve belki Rusiye akimiyetinde ücüm etmege planları yoqtırdır. Amma onıñ gibrid faaliyeti devam etmekte. Onıñ içün olarnıñ fikirlerini añlamaq içün bu filmni seyretmek kerek. Biz ür bir memlekette yaşaymız. Pek ür olmasa da, amma iç olmağanda andaki olğanı kibi bir deşet yoq. Bu üriyet içün Maydanda küreştik ve onı Sentsov sayesinde de qazandıq. Bilet satışından qazalanğan paralarnı bir qısmı Sentsovnıñ ailesine yollanacaq. Aqmescitli rejissör Yevromaydan iştirakçisi edi. İlhaq başlanğan soñ arbiylerge yardım köstergen. 2014 senesi ise baarde FSB Sentsovnı tutıp terrorizmde qabaatladı. İşğalciler Sentsovnı 20 yılğa maküm ettiler. Fevralniñ 26-sında Oleg Sentsovğa destek bildirmek içün bütün dünya boyunca aktsiyalar keçirilecek. Bu aqta PEN-klubnıñ saytı haber ete. Ukrain rejissörına bağışlanğan tedbirlerni halqara uquq qorçalav teşkilâtı keçire. O, yazıcı, şair ve jurnalistlerni birleştire. Faal vatandaşlar Sentsovğa qol tutmaq içün Minsk şeerinde de meydanğa çıqar. Anda tenqitçi Maksim Jbankov ukrain kinematografı ve Oleg Sentsovnıñ tutqan yeri aqqında lektsiya ötkerecek. Bundan da ğayrı, teşkilâtçılar qırımlı rejissörniñ Gomer adlı filmni numayış etmege planlaştıra. Bunen men sağlıqlaşam, studiyada Midat Halilov çalıştı. Bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA-Qırım saifesine qoşulıñız ve, elbette, sağlıqnen qalıñız.